Nyob zoo tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no yuav los tham txoj kev xav rau peb coj mus xav. Hnub no yuav tham txog txoj kev tu me tub me nyuam, kev txawj kev ntse, tub txawj tub ntse uas lawv tau tu lawv tej me tub me nyuam hlob los mus khov sim khov kho, nce nthab nce tsev, nce teb nce chaw. Lawv tau faib tseg li no hais tias kam tu me tub me nyuam zoo ib yam nkaus li uas yus tu qoob tu loo, tu xyoob tu ntoo, yuav tsum muab lub siab rau ywg dej, rau chiv, do nrog. Ib yam chiv nws tsis muaj peev xwm yuav rau tau thuav tso qoob tso loo, los ib tsob xyoob tsob ntoo nws yuav tsis noj ib yam chiv nkaus xwb ntag. Ua li no peb thiaj yuav tsum kawm kom paub kawm kom txaus. Cog xyoob cog ntoo yuav tsum ywg dej thiab rau chiv. Peb ua niam ua txiv, peb yuav tu peb cov me tub me nyuam, peb yuav tsum siv laj lim plav plaws thiab txoj kev zoo. Kam tu me tub me nyuam thiab kam cog xyoob cog ntoo cog qoob cog loo ntawd, nws muaj yam uas zoo ib yam, ib yam nkaus yog xyoob ntoo yuav tsum dej rau chiv, do nrog mas tsob ntoo nws thiaj li hlob. Kam tu me tub me nyuam thiab kam uas cog txiv xyoob txiv ntoo cog qoob cog loo ntawd, yam uas tsis zoo ib yam mas yog xyoob ntoo qoob loo nws tsis txawj xyaum tus cog los xyaum tus tswv, tiam sis kam tu me nyuam, me nyuam mas nws txawj xyaum niam txiv, xyaum tus uas tu nws. Ua li no peb cov ua niam ua txiv ua tus yuav tu me nyuam, peb thiaj yuav tsum ua tus qauv uas zoo, vim tias peb cov me nyuam nws yuav xyaum peb, nws yuav kawm peb. Koj cog nplej koj yuav tsis muaj ib hnub uas yuav tau dib los noj li na. Ua li ntawd peb tu me tub me nyuam ib yam nkaus thiab ntag. Yog koj tu koj tus me nyuam es thaum nws hlob los es nws zoo li koj lauj no ces txhais tau tias koj ua tus qauv uas zoo. Hos yog koj tu koj tus me nyuam thaum nws yau, thaum yug los mus thaum nws hlob los es nws tsis zoo li koj lauj no ces txhais tau tias koj tsis tau ua tus qauv zoo rau nws. Mas peb ua niam ua txiv, peb tu tib neeg, peb tsis tu qoob tu loo, tu xyoob tu ntoo, peb yuav tsum ua tus qauv uas zoo rau peb cov me tub me nyuam es kom lawv xyaum peb, mas peb thiaj li cog nplej thiaj tau noj nplej. Peb tsis tias cog nplej es mus noj dib. Yog peb cog nplej es noj dib ces lub teeb meem ntawd yog peb ua niam ua txiv yuav tsum yuav tus uas txais. Mas ua li no thiaj qhia rau peb, tham rau peb tias peb yug peb tu peb cov me tub me nyuam kom zoo, peb yuav tsum muab peb lub siab lub ntsws coj los tu, txhob muab nyiaj muab txiag muab luag tej sab nraud coj los tu xwb. Kom peb ua niam ua txiv peb coj mus xav.